Malunga igama lenkosi. Kodwa sihamba ngokukholwa. Malunga igama lenkosi. Laphinde nalibalisela ngembali yasekhaya ngizama ukuxhasa lantetha ngalincokola. Malunga igama lenkosi. Ukukholwa bazalwana ayiyonto esiyifumana xa silapha. Malunga igama lenkosi. Xa silapha sinikana izixhobo zokuyokupractice ukukholwa. Malunga igama lenkosi. Apha bazalwane asizange uzokukhonza. Kodwa inkonzo iqala xa siphuma ngalamnyaka. Malunga igama lenkosi. UThixo bazalwana akakho kwesi sakhiwo. Kodwa uThixo unesakhiwo awazakhela sona ahlala kuso. Ngoba unkosile angayithengisa umzekelo lendawo okanye ibandla okanye loo nto angayithengisa lendawo itshintshwe ibe ishibhile. Ibe into ebonisayo le uba uThixo khangaqalisa uba kule ndawo. Qha usuka bekhona ngenxa yokuba kukhona thina kule ndawo. Ngoba eyona ndlu ahlala kuyo uThixo ngabazalwane. Elona bandla likaThixo bazalwane alingeneli hokini, kodwa ikhona indawo abazalwane abahlangana kuyo. Ngoba umzalwane kahle ayiyongo lento siyibonayo, kodwa umzalwane akabona abazalwane. Nendawo esihlanganela kuyo ayondawo ibonakalayo, inokutha, ayibone indawo yethu esingenela kuyo. Malunga igama lenkosi. Nawuxolela bazalwane nandithilo nathi ukuba uNkosile uFransi unento ezibonakalayo azixwexusayo okanye iibhotile ezincinci azithengisayo, andinayo loo nkonzo entliziyweni yam. Inkonzo yezinto ezibonakalayo bazalwane yaphela entliziyweni yam. Kodwa ndasuke ndafumana inkonzo kamoya.